Scorrendo, cara. Ubanile layana. Ini. Era uthola shone ngale mntaba. Yey, siyayanda beni. Hayibo mngani yamkhumbula umfana besimubona ehlethexi ngale. Ubani manje igama ngamgcina ngale mina lo mina. Angimazi lo mfana and hot mngani wami. Utholile igama lakhe. Ngamgcina ngale mina lo mfana inobusuka lo mfana lo wena. Usuka. Yo wena and inoba igrand indawo asuka kuyo and inoba unemali lokubheka. Yo ayibongeke wena mngani wami ngeke. Bopema samenze emfunela ningize indaba. Ke insizwa zangakithi njengoba bengike ngasho ukubona bafowethu ngifuna uba ngene ngiphelezele ke soyibheka yona le ntombi lena esengikhonjelwe yona lapha ekhaya ukuthi sengihamba yiyona engabonakala iphekela umama itiye laphana ngoba phela nazo izinkomo ziyaphuphuma zigcwele isibaya manje nayo uba uloku engimele ngemuva ukuthi hayi boy uthatha ndoda hayi yeswa shela mele ibheke emehlweni usho nje bafo mfowethu ithi intombi shona le uyele ithi shona le mfowethu hayi bafo ngikholela kule nto zenu bafo kodwa asike sihambe siyocheka bafo kodwa mhlawumbe ikhona le ntombi yabona le ntombi engiyibone emini bafo hayi ngisayibukile nje le ntombi le bafo hayi so fesibone khona mhlawumbe ikhona la bafo khuluma mina manje namfana wami mina izintombi kade ngazidonsa baba mfowethu uma ngaba intombi uyifica lapha yana kuphela ukudolobha kuphela ubo cheese boy ha kuphela induku mfowethu uyibambe mfowethu kubonakala ukuthi awuyayazi shone khona bafo hayi shone khona bafo asambi isikhathi sidwenye nje mfowethu ayishone la hayi asambi intombi izikazi sibaleke hayi buka intombi isithele zonke emfuleni buka labo babafanyana awazi kwenza lapha nophema insango eyesembe naku lokho sidolobheni kuyona wow soqayile ukufuna izintombi sengconywana sekuyakwazi ukuphetha indungu naku uyiphethe nangohle izintombi futhi
sukanini madoda ho ngeke ntombi zam ngeke sam nangena basket yangena market nangena komyedla inyama madoda kayihla ngithukwa nangithuka uthando hayi angiphuza ngibhemi ingane yami ngithi peppermint sukanini madoda bafo izona-ke intombi zale ndawo lezi asizinhle mntakababa asizinhle ziyabulala buka ichanga ngiphuphuzela umoya Ibo mngani nangulo mfana loyana besimbona ngalela. Unobu uyaphi ulambo mngani wami? Uyaphi? Unesitepe ufuna uvela umphoxo lo wana-ke ngoba samthandi vele and uyabhora. Hawu nkosami kodwa uhamba nomuntu wami nje ulanga. Uyaphi-ke loyo Uyazi uyaphi loyo unesitepe ayibonina hayi. Uyaphi ulambo wakho? bafo ubaba umajuba bafo ngiyazi ukuthi la emhlabeni mfowethu akasekho kodwa mfowethu uma ngaba ngibuka isizwe sethu mfowethu sihle kanjena mfowethu ngibona nezintokazi sale ndawo mfowethu sizinhle ngale ndlela lena mfowethu ithi mina usengavuka umuzi kababa omkhulu umajuba mfowethu ngeke uzofa umuzi kababa omkhulu mfowethu zinhle kanjena mfowethu izintombi ubona nje namadele konke kule ndawo le mfowethu izo lezi hayi bafo ngiyazibona yizo lezi bafo and angisafuni kwakuphunda edolobheni bafo hayi zikhona yizo bafo hayi ngizithandile bafo hayi asike sibone bafo hayi khethe yakho bafo phela ngifuna ukubona lo omshoyo bafo mhlambe khona nale engifuna nje intombi bafo hayi awukhethe bafo angeke ngikhuluma okuningi bafo uyasibonela nawe uyasibonela ubuka ibele ubuka ithanga mfowethu yizi izintombi esiziphethe neyami ngiyifunayo la bafo thathe yakho bafo wentombi ngisacela ukuthi uze la sisana sa sukanini madoda hayi ngeke mfowethu ngakhetha la isibabuli mfowethu isibhaqu awubheka ithanga mfoka baba ngakhetha mina la sukanini kujabula baba omkhulu le phansi sami sami ngikukhumbula umuhle buka izindebe zakhe mfowethu mfoka baba mfoka mkhulu njengoba wazi mfowethu ukuthi ucwetshe into zami mfowethu dala sihamba le ndlela mfowethu awungonini madoda konini madoda mfowethu ngapha ngithena mfowethu ongiphuthumisele leskipa lapha iskipa guys mfoka mkhulu mfowethu ngifuna kuvelele yami ke engayishela ubawo mfowethu lathi uyahleka sifele hleleka kakhulu mfowethu hayibo uyazi ngema uyigqokile kumanje mfowethu ngiziqedile ngene keskipa kesihambisa mfowethu lethi skipa khambisa leskipa mfowethu uyazi na ukuthi mfowethu manje ushela le vest lena ayisali mfoka mkhulu phuthumisa leskipa lapha ekhaya akuphika mfoka baba akuphika asenosala kahle ke madoda yabo mfowethu yeah mntakwethu wamuhle buka indebe zakho cha yazi bengikhumbula phela benjani usuku lakho mntakwethu yazi amehlo akho mntakwethu angenza ukuthi ngiphelelwe ngamazwi angenza ukuthi kujayive izibindi mntakwethu namaphaphu konke la ngaphakathi njalo ngikubona ngiyathokoza lalela-ke simo sami kulo December lona nginecebo enginalo nginesu mntakwethu lokuthi ngithathe kulo December lona uhambe uyonakekela amagceke asekhaya umama uyasokola uyasebenzela lapha ekhaya mntakwethu ngibona kunguwe ongakwazi ukuthi avuse umuzi kababa omkhulu Jabulela uyazi ngiyakuthanda isizotha sakho nobuhle bakho ungafike buqhakazise lapha ekhaya isikhathi
sisakaze sibe zimbali. Awusawubona wesisa? Ewe ebhuti unjani? Ngikhona sisi unjani wena? Ngiyaphila nami. Hawu ngikhona sisi wami. Hawu jabula ukuphinde nginibone. Hey nathi bekudala sifuna ukubona uhlala phi kanti? Hawu sisi khona into engethusayo. Kanti ulamba ujola nontombi. Bongayazi umngani intodi yakhe vele leyana. Hayi sisi ngethukile ngempela phela iyona intombi engiyifunayo le. Hayi ngempela? Ngiyakutshena sisi. Hayi sisi wami serious ngiyafuna angathi ungenza iplan simthole nomntwana. Hayi don't worry ngizothetha naye vele yabheda into yabo abasathandani lanto. Ngiyajabula kakhulu sisi wami kumele senze iplan ngempela kumele ngimthole untombi ngiyamthanda nomntwana. Hayi uzomthola khulileka and uzokuvuma. Hayi ngingabonga kakhulu sisi wami. Igama umongameli wakaMazongolo inkondlo engizoyenza ithi kwaze kwakuhle ukubona ngamehlo ami. Kwaze kwakuhle ukubona ngamehlo ami. Nanka amazwi okukhumbuza ngendlela esizihambile esithandwa sami. Nanka amazwi okukhumbuza ngendlela esizihambile esithandwa sami. Namhlanje kwaze kwakuhle ukubona ngamehlo ami. Ngisho isimanje indumezulu lokujayivisa umqondo wami. Ngizibone ngingwezelela ubala. Ngiveta nenkumbulo lezensuku mina nokwami saqala. Ngisho lenkathi lapho esengibambe esengiqala. Ngiqinuke ngimbone esekhala. Ngibese ngiyamduduza. Thula mayifohloza phela mina lokho angijayele. Abese angihleka phina delele. Cha phela mina ngizazi lento zomaqabulana. Ukusukela lapho sibe sisagomondelana. Ngisho kumhlala ngezingi sabe siyadedelana. Nanka amazwi okukhumbuza ngendlela esizihambile esithandwa sami. Namhlanje kwaze kwakuhle ukubona ngamehlo ami. Noma qasana sedelile ngalembale ngile ekhayeni lami. Hawe ndonyamanzi phela ngikuthandise ngiyasangana. Angithi phela ngakutshela iminyaka emithathu sagcina sesithandana. Angithi phela ngaze ngibe iCasanova nobuThinka Bar. Nawe ngikhumbula ngumadodeni nomude izaba. Namhlanje ngifuna wazi ukuthi dali wami ngiyakuthanda. Khumbula phela ngakuthola ublomo emlanjeni. Ngakufica ngathi ungezoba serious ngafaka ibhengele esandleni. Namhlanje ngicela shade ngoba yimi nanawe sisemathandweni. Lawo bekwamazwi ukukhumbuza ngendlela esihambile esithandwa sami. No matter what happened to us, we're 1 in a million, a couple of dreams that we fade on the beat cause we think like a man. See, I gave you my time and I gave you my life, but it wasn't enough. You still went out and cheat, you're a cheat and a lie. If I break, I'm the ass, still I'm cold like nice. Move on the top, just to show you the life. No matter man, your time. Yeah, no matter man, your time. See, I'm younger than you, but I flex with the looks. Your ex is a devil, he wants to compete, but you're still choosing me cause I'm better for you. Yeah, I'm better for you. If because you're a bitch, you the type, you don't fuck. Yeah, baby, you the type, you don't fuck. We could chill on the couch or we lie on the floor. Let her grab a few drinks and I'm drunk on your love, I'ma knock on your door. I promise a lot and then break off the law. Like a jet, but you know, fuck you right back to sleep. You my real number one. Yeah, baby, you my real number one. Mr. Nick is my name, no matter my play, I can play like a chess. She will sit on my left and I start with the lies, but I'm cheap on the vest, like a kill on the hook, niggas move like a fan. Wenzakala